umwancho murigeri bwigataseni gia INKA TV rero nigo namwire kubaretera umusani yomo oigana ne onyarega guchinkuma imense ya Kenya nanene orwite aseliroba lya Kisii abange mumwete buna umuntu olibwo kolina chiombe abantu mwetu umuntu olibwo kolina emeteigoro abantu bamwete buna umuntu oli okwende mega osoibira moigoro masemo tiganchi kumira nere anyara ututweresera amalietaye ngakiakoroko na INKA yarwete aseliroba eliga lya Kisii Embarambamba musani wa people of nowadays yani Christopher Musioma eline lieta orantumere mpesa lakini asa malieta manyekaneta Kenya igongoro kunga Embarambamba the best gospel artist people of nowadays from Nairobi Nyanza Kisii yeah Embarambamba ama leo musani wa skati musani wa skati yani Embarambamba kero tanga musani wa skati wikora akolenjera getega kwa la zangu yeah kabisa Embarambamba anenu nyareko kongeresera umurigiri bwita sini gia INKA TV aigasiliro lya Kisii INKA yorwete inje no Mogotu masaba igondwete Nyamira County mwa Musiomenda yanchogu igondwete Keroke town no town yane Keroke town gwe ikire maega sinini kurukeroka sinini Park Street ya Mogotu masaba nongo toka igona chake tu musiki oyo ase buno matengi omistongengo ngacha buno matengi osagero ngacha buno omwagitio Douglas Otizo materio gospel lakini akarana nya gotema temu musiki oyo tongeti no ni fight no ni litukelimo na no mundu tayo orenge acha no kongorie CD gona agapegiri yani ngosorora lakini ngacha akarana nyora chali 2010 ye pigipigi nari komnyoka nganyore seseri muri tongo tukatuoma na nerpara ikangendetera chali yeye na liye limbori Nyasaye nga Nyasaye nayo mutongi inge talent ira nkonye endetera matunda na haye kogoki igano ege 2017 ngaswasa matea mangana ase a gospel lakini bunaso ete gospel abategere ba minto nyara gwitira se bono iga bunaso ete gospel buna Embarambamba ningi jetene style itali ya kawaida ningi jetene chinguru chinyinge sana ningi jetene wakitio konge sana kuba kwane sege swali sarakazi alafu ogatero gutanga ninso agati kwa kurukunga onya kure moyo karate banyigwe yeso onya kure moyo karate babangina yeso moya nyigwete na tagukire nyigwete na tingukire nyigwete na torekire onya kure moyo karate ba ugwakabiro gote banga umwana Nyasaye akongitobote akongitobote etangangeti bunu ngangete akongitobote obuya bukare iguru iguru tata nyigwete chiabukato igogo sangania birangwati nyigwete bosontoto igogo sangania matunda ebintu bune bigo chiawe byanso alafu gotero kungaite na kunso etamari baime abange bakarate banga yayo motelio babeire balimu ogoteri gospel yo taratoreka kena muramo cheki na liyo nkaite litukoli tanga ni koraba nyagitari ikaigese compound batumituko Nairobi bache kumpiki nchiko pimwa bongo Embarambamba karatigira abu ekero ikigoso tamatobe ime abanyagitari ba ingoba tomete batumetwe na oyo bwa serikali oyo tenete film lakini ekara bacha kaiga tukasokosera na barabu bakate umuntu ya bakarru umuntu ya itali bole umuntu ne talent ya bugate ngaenderera igo nasokire matera ngache gwaka bono gotera konyi mogeti igokurukwanga ukitaka Mungu akuinue pendi tisigwe ukitaka uende mbele pendi tisigwe ukitaka uone mwaka mpya pendi tisigwe pendi tatiwe pendi tosiwe yani gotera kwego goteba sege gusinga onye gotete Nyasaye koimoki onyenyeke ekeye buno mwana omoke ekeye buno muntu ore choime na linya sara koimoke ya kabisa omogano na bore ongana igo naratemire sana matera na mange ogote na ande gento kende gia mayetigo goseberani Kenya ngima ne kendi ne tengombe igoro alafu gento kende ngaruwe se ngombe ngasoe eseregete yaringe ye club ume ngatorero muswati gete kurugoro
na kero kingia mayigo tebanga yayo muntu ona tomo support yo nu bwense yo egitari gospel gotewa mbaeba ebagosoma Biblia nsemeyemo omugusi omintori okoigweka gusi tiga basoma Biblia nsemeyemo naki ingatiga kwa soanani n'abantu bera abense barasa gukorobarani apana ense no tomenyete ni ense no tukurandie njire ntukonyara kwanga ng'oyo no morebi ntubasa gotaranere omorebi togotaranere egera mumanyi Nyasaye that's why Biblia goteba ali asanda mutari gosoma enda mirima na maponde murandie ring'ana rio monene tari etebete ng'atosaji kanisa imoka etebete ng'aenda mirima no bono asa barebi bare chipaime egera banyore ring'ana arabu najete ngasokyo konde kati abu ngari na musubati getoma kongo kore kujudi mama abandi bakagera feni kerubo alafu kati abu nande ninkolete kininjete jitenti goro chinyinke ko minyoka jitenti amatobe ime okwa ekio moiso ingelia mberegete mbori ngokwana ne mbori alafu egiakane gotandura chianga ngacha gotandura chianga rioka bakaboringa yakurushi besa yange nyu tandurira sesere kinaende sere kibagore suti ngine yekorigyo mubirone because na itense kinde bosa buna ayubu akare goteba na hende gona irene kinde bosa kono goikamba topic ase sere goikabanyore point alafu yo moiso ne yes cut alafu ai Embarambamba wawa I think inaona ikirabu naende ogote omatera igotogasaine konyaira tuanatarebo egere abateri barue anarokerie ngoro baso anarokie nya baso digital no mpaka nyete ga digital mete barana roki okorro materi onde bwansi ko component nga Embarambamba tari buya uri arana roki bono inchu digital ga kiagara next no gocha nje no onde digital mpaka nyete mo ikatwana na igubono Embarambamba otete kurangire bateri bonse bachimobege chisigati yani mbagoterera Nyasaye buna abantu baramatanga yani tigabatere na Nyasaye bagotuma bagochinga bamwagreje drum batenge yani umete no tenga iga isi Nyasaye tari yaire bobe akini umuntu ndo kuchikotenga igabata ng'ori n'ubwense bono akuna bwense ko chikonyagari mayaga ng'akiki bata n'ubwense akuna bwense kore meyanya ya Nyasaye abata getiko na Nyasaye naye nata itora agoka yani ote tutomatera bunu umuntu ora matanga okwete na nero toto bamoya igo bari bagustuka ng'Embarambamba ngikakora nje no digital kimura ruko rwabo na bamoko nyono digital atone pamoja Embarambamba umweto kubika kwa isigati kwira abantu bandi bagoteba ng'akiro kindi Embarambamba konye atubisirete waiti niko ari kabere wono uri arongi ochire kubika isigati ya egende kibago kiro kali PTQ egende kinjerie tertini maitina buna riko na handi maiti gende kimo kwana inje gende yo kamanyete nga Embarambamba no moteli bwenjili is a gospel comedian yani kango tera matera nyanya saye goikango sakime kidogo goikango ibikunya gogoteberio nya kurigerio gotera okuna gotegerera ebintu bire imeyo monene aretire igo bono amang'ana yesikati mubase kurigerio sikati rigererie gento kere imengo kwa koru egento gotakuna kiagere kare kwa bigiro bogima mono igo koigwa kare gwatakunire ngwanza bugare kingine china kicharo setigu igo bono matera yango kwa ekara kwa nyategere na liko manyanga ekenga ikienda tobasa gotagarana ng'anki mama na aliegwa watigera igo toli komaye gochimoino ng'aki akora ngoteba ng'a yaye nchora rebuna ya mano kire igoro ya mano kire kwateba ng'a yaye oyo ngototokania apana tigakorengereria ebirengereri bire ebibe ase ogotera kwa Embarambamba rengeri birengereri bire ebiya naye noseseniwe arafu Embarambamba kiro kinde nyari okuboria bono gwatiganire enseme yo gotandura chianga bono gwaswire sikati me kabisa bintu binde byonsi pingo kora tebe ebintu binde mbwene tokomenta kento ngeyo ntatige asense yase bintu biri gwarorire sarakazi jonsi pina korire bintu binde atige nande gaonga saini komenta bono gaonga saini komenta puna bono kia muisonde narengene gakono gekwandira naki ayo mwari muri bwagirikacha egwatebete ngatingo kuna menyama ojo monyama kibono na kunirega hapa ni wapi iko bono ngase ni comment ebintu kore ngabuna gisudi ega tukire generation ya abana abake bagosoma
abana aba oisikwana no ene school bagosoma ko bagatana ki umwana oyo muna nterereti gotera giti gesongo naji kubugata buya ngabo n'umuntu ogosibe kamba yege koro tekari ti muirani lige songo ambori lige songo kiagera lero sigusi umwana ogotemanga daddy we send a pile yani tuigwete tabere ngatu mu pile lakini alikale kwa kamnyokiri ngaki tata etu atumwe pencil tuchikolikere sukuru tuigwete ne kagusi gotwanga bono ga abana yani katemete tu nyumba kukwanike Kiswahili igon lazima na intu amatera tuinguse kabisa tuikere digite ya bana umwana kara ko igune yare semi kuruwa bwa sokotero uwe songo sike Kiswahili yeah. Arafu Embarambamba kero kende nyare ngukubuli wote banga bono no commenta guoka ko commenta bono kuruwe sigati no nyara nene ko amete bindombire kati abunda kwa ne ebinge binde ntutakwana tali sikati yoka nabora sokonya nande yanga nere goche ingao kenye tutaranyemanya ikale ko sinelira ika omojonyo Embaramba ka begete yani bindu ne binge ya ikobono no okwenda mutoko igente kanene tikabakanya se Embarambamba matera ye Embarambamba aso mutandao bega nyiro birigererie bone kerugwa chitoka so ensemwe ya gospel mbaka ikire bono iga gwacha kubeke sigati nteto ongeresere umurigiri bugeta sini INKA TV ekwirane bonse kyurali atangani gose stiri umurindo no yo gospel bwadeti umugusi asandonse kwabeta nasokire matera mange ayando mutamanyeti pora ogoranya manyekera kwarigeria YouTube ye Embarambamba ogotero gotangani nasogeti gogoteba anyigwete ndine igwete ndine abande bagateba nga gwatera itabichimbe lakini nje na mine tinganyi gwete ndine gari ya Yesu because no hana bateri bari natebete nyigwete ndine feni kerubo nyigwete ndine Douglas Otiso mbabwate chigari na nje nari kubuli monene asenchere yo kulina nyigwete ndine gari ya Yesu uwakabire kokoteba ya imukire ya bono gete nine na igure liberera enjili ige imogete ugwakatatu kokoteba ya suira senatagete bono somora yani enjiri ya suira senatagete bono tusomore bibe tutige egwakatatu kokoteba njura libuna ya manukire bono igoro ya manukire nyasaye ga akanyita abachore bakanyita basoime ayande tarasoka ngoro kokoteba nga Yesu ngune nsa igandro uborabu ngune nsa iganjendro buruti bwigoro kone ngoro kokoteba nga Yesu nirambe tambi zangu ayina ali atarasoka na ngoro kokoteba nga Yesu nikusapa chini Yesu nilambe tambi zangu ayunga itena harali reloaded bono iga Embarambamba goteba Yesu nigusa hapa chini insabunga yote taukune kwa hii dunia sio kwa hii ya mahali wanafikiria bona matera ayo ingenchungu chaka omugusiga ko ikonya tauti kolengana buna akosoya nga ibine obonyaka yani birengari biyaye lakini akarango ikagujimuneria koranga umuntu bano bonyaka kata ko mbono ine igurike ntagote agote digo omugusiga ngukoro kanyayiga tia kurarengereria ogotera nguri bono wigogo tengeje tia bantu ntakwana kokotera nga mama nariegwa ogotera okuo onditayo neba bali muturigereti onditayo takinire madeni abayibuli baite batukineretie mateni bakore biasara bariegwa bono nche inginje limbegete mama gariegwa nechinsanako mama nariegwa nebyombe mama nariegwa nonye karare kugambe bina basigale bamutainga twae basigane bamuria na aliwe karakoni abukato igokotera tekerero gotera bakakwera ingenjunere abantu ba digital bakona chagali serenga igwete ndina abana bana choka mbago tigegendere riyo gotera kase YouTube Embarambamba kwali kyo gotera gukwera kwa igwanga inki gotera Embarambamba umoite generation yiga abantu mboro baukina abandi mboro batete babebunia Embarambamba advice ke orabae elindira at least bacha bumbe bakirasuwekeire bateri aba bagusi aba babeiro bono iga mangana ali amakoro yo gotera bintu biri bikoro wachana kabisa ayenyora gokoroche ngango pingande kosikoroche no bokora bigereria masomo bono iga ya bana baitu bagosoma bono iga
intwe kartu alenge standard intwe amanyetike no henge Swahili buya lakini umwana bano igore pep class ako gwake gesongo paka gwa kuminga wa igora amanyanga Kenya gusiye ito yakira natarebo to isokatana ki Yesu igorere mwana tako igwe lakini isokatanga Yesu nifungue Yesu nifungulie yani mwana ko understand bwankegera esukuru bako somiga songo nege Swahili igege ndo na request bateri aba moro aba bagusiba ito bona igense yakire amangana yogotera ekigusi tafatari karati gasi nini kiagera umwana ugo egesambo nakwa umwana ugo re nyumba igagukwa nige Swahili ayagoma komotera ekigusi abatari usanga nige gusi nige Swahili na ria understand na hende genda digitake onya kokotera gotuga imeiga tera gotuga imonya kokotera kunya kokora isa intera na riora ikele ase situation yetu ikeire tonya kotabange Embarambamba ngakia intire yo kwandakero ko chiwa chugo perform materao ngora tuli ngukora siketiga watuma twakoro igwachire ekwende iguru ekwende echukwa igurali twakoro oyo boliti Mong'ina guchimoino oyo kwimukira umwana gwatumira guchiali stili ine ntira yemo ine gospel kwasibono ekininkike ine gospel ometu buna tolega iga tigatote yaba gusiga omugusiando nsi sekwabita tigatoeresa niga mugasa tarani iga une pipiriera bete namba 1 egotogotera enchirie asokoroserio monene njera komokorere campaign yani tokomokorere campaign abantu bomo manyenga Nyasaye ngokonya Nyasaye nero toetembe inere campaign egento kende kartu atere egento kende ya kabere toriki gento tokobeka amatera aya omete na bebwe kinega ngosomore skuru ekero gosomye skuru kero gwakore gosota gie tori kwegas bono neka ese tora samatera yenjiri no tokogesa kuru kiagera etori me yatata gato tanga Nyasaye ra to igorere to bongo totero gotera konde kenye to igwe to gotero gotera umuntu kara ko achibese ogungo gotera gete kwatere buye tari bobe bono amatera y'abantu bagatana ki okorera Embarambamba ni besa kurigia okorera Embarambamba toligeti namba 1 goika torigichibe nga yani amatera togotera gose tunyore faita kurwo efaita tori kurwo Nyasaye togokorera oyo toete kwende katebire ngaki no konyore faita kuruga nginyo torebe bise kiagara ebe soko nga namba 1 engachi ndagire nyore chibese chini kwana recording studio gotera gukubugati umuntu ware chinguru egere nguru kibuno korra matobe ime nebintu binde kwabori gotera iga kwabori gento kende iga ingi geko geranko genda matobe namba 1 mugusiori tamanyeti igongo gana matobe me asechi sababu satu namba 1 sababu entangani ngokonyori ngabu no yesa atoruseti no totongire kurwa seliraba amatoba ayo gobeka aya twangete namba 2 kindi kyose tokora sense yego sitokuria no gekurwa sama amatobe aya namba 3 asubo iko bwenzi pino gotaba ku bakuchiko bakukwe asukuira na nasa matobe igo anje Nyasaye tobasa kubwika na matobe no ba matobe bune Embarambamba lakini umanyete no uri meya matobe lakini umanyete Yesu nere nako chinguru ne miaka mwite etabauti kiero kati y'abantu bari bagotera secure amuna abayiga bende ba gospel abateri ba minto bagusi yartiga makwanire umuntu wege gusi obo material gospel obo material secure tiga kubaga n'abateri inganje tindi gotara n'abateri be ba secure tindi gotara n'abateri ba buno kwebagana abakungu buna bagokonyora naye bwika bagokonyora naye bwiko gwetenera because nduna bana bamo na Nyasaye toiborete etoruete nda yemo ya Nyasaye etoruete nda yemo ye aso yani oroiboromo ruata munawa igo etora abana bamorokini saitani yago ikoba obakorovisa mwacha gotabanga babosagiro n'abantu bense abayiga babo tiso n'abantu be Nyasaye gende kingeyo abateri no motel because geitageria gotumeke segi studio na gikeria egento giokana asaba abateri mokeani omonwa bukobaga n'abateri inga intubano intuna abantu ba secure tigatweta jera tazi gwakaro konyora bakungu konyora ngaki oyino yo secure tiga adiri n'abaze be secure umuntu kago kubata winu motari wenji tiga atiri n'abantu benji tiga muwe bagana mono n'abatangazaji naro mubasa kubagana nga secure na
na gospel. Yeah. Tika tuitiramo. Iko tuitiramo twensi. Yeah. Kero kende Embarambamba nigo abantu babere bakwibulia Embarambamba mwita abantu bandi baguchi bakorreiga ka ensemo no musikyo yokora biasara ki ogochi gwokora byo gonchurulia biasara mbiyo mbwate asenseye kiasara kyo kambwate no gotera hoteli bugoka ubuna bubugoka mbwate bwenseye somo Kenya anene abantu beliro bali agusima bali bakurigereti indiriliga asenge njunganje toyo minto yani ancho yo minu bune pipire ko teba asenge njunganje te ancho yo minu bunu bu yanje tajo monene e pipire na be ko teba. Number 1 kara subscribe bwa ko tara subscribe Embarambamba subscribe INKA TV egere na barabu bayimukie kitarente kyabo umanya ko ruorende umenyo ka Embarambamba nero subscribe na kuligeli inche to basa ko subscribe kara ndigeli kwanza kwa ndigeli kwa ma subscribe tikyo kangoteba kama kawaida mu manya bune Embarambamba no moteli bwanjira sabona igaselira balito y'umugusi ase matera yenjire abana ba minto ndete ekeru ko igwe Embarambamba kwa muzikeru gwikaranza kiagera ebintu ngokoretera moto kinde moyo iga ebintu ngokoretera moto biri meyomo yenyumba ya tata igo to basa ko ranga Embarambamba ebintu bya ko trendi akuma yiko to changanya ebintu ngokoretera moto bono iga nonye YouTube yana ya twaro bokongu ekara ruene de karaibwa njeirana abantu bonsi bi content creator bunaba igongo basaba ase inuku number 1 mwa support ya naso go subscribe channel y'omuntu eliya kabere mwa toli support bune ndo basani asoko share video cheito ekio moiso God will make you sample tomorrow. Embarambamba, the best gospel artist people have nowadays from Nairobi, Kenya. Embarambamba from Kenya. Embarambamba. Musania nae pendwa sasa. Embarambamba. Wow.